Lansana Dumbuya, a barrister and solicitor, and also the National Secretary General of the APC party. Mista Sɛktri, wan lɛ yu tɛl viewers, wetin na di prɛzɛnt sityueshɔn ɔf di APC pati prɛzɛntli? Presently, di APC pati de du di wok we wi sɔpoz fɔ du fɔ di pipul ɔf dis kɔntri. Wi dɔn kɔmɔt tru an ilɛkshɔn prosɛs we wi ɔl no se na difikɔlt wan, an ilɛkshɔn prosɛs we not only rigged but also stolen. Ɛn wi dɔn rijɛkt di rizɔlt. Bɔt yu si, sɔntɛm de we wi de tɔk, we wi kin se wi rijɛkt di rizɔlt, yu go bigin de wɔnda se wi rijɛkt di rizɔlt bikɔs yu na APC. Sɔntɛm SLPP dɛn go se dɛn win di ilɛkshɔn, APC go se dɛn rijɛkt. That's not the case in this particular election. If yu gɛt a third arbiter we na di intanashɔnal kɔmyuniti ɔ a credible election management process we na nyu, we dɔn se di ilɛkshɔn rizɔlt nɔ riflɛktiv ɔf wetin rili di pipul dɛn vot, ɛn na dat di APC de se. It's not a matter of bantering words here and there. Wi de se di ilɛkshɔn rizɔlt nɔ riflɛktiv ɔf wetin di pipul dɛn vot. Ɛn na dat mek wi rijɛkt di rizɔlt, ɛn na dat mek wi se wi members of parliament, dɛn nɔ go patisipet in ɛni, not only the members of parliament, but also the councillors, the mayors and the chairpersons. Dɛn nɔ de patisipet in any form of governance until the true result is put on the table, and then we move forward from there. If wi nɔ du dat, dis kɔntri go go dɔŋ di dren, ɛn dis kɔntri go bikɔm sɔntin in di fyuchɔ we wi ɔl go rigrɛt. Ɛn yu mek mɛnshɔn se if dɛn nɔ du di rayt tin, di pati nɔ de sɛn nɔbɔdi na palimɛnt. Bɔt prɛzɛntli, wi dɔn witnɛs usay tu pipul dɛn we na Mohamed Bangura ɛn ɔlso Alfred Thompson dɔn go na di wɛl ɔf palimɛnt. So wetin di pati gɛt fɔ du towards dis? Di pati gɛt a disciplinary mechanism we de na di kɔnstityushɔn. Mi as Secretary General, National Secretary General, mi nɔ go ebul du ɛnitin agens Mohamed Bangura ɔ Thompson as an individual, yu no, na mi pozishɔn. But collectively, as a party, we can be able to do something and discipline them. Ɛn a biliv se dat na in mek di Disciplinary and Grievance Handling Committee de. Dɛn dɔn bigin dɛn prosɛs. Dɛn go gɛt ɔn to Mohamed Bangura ɛn Thompson in the shortest possible time. Bɔt ɛni instityushɔn gɛt in yon rul dɛn. Ɛn if una gɛt una aims and objectives, ɛn if wan mɛmba se i nɔ de abide by dat aims and objectives de, especially we na sɔntin we de for the greater good of the entire nation. Yu si, di prɔblɛm we wi gɛt, it's not a matter of just going to parliament. Di ilɛkshɔn we wi dɔn rɔn, na ilɛkshɔn we fri ɛn fia? Nɔ, i nɔ fri ɛn fia. Nevertheless, di APC go into di ilɛkshɔn bikɔs wi no se wi gɛt di pipul dɛn, di pipul dɛn go vot fɔ wi. Indeed, di pipul dɛn vot fɔ wi, ɛn di APC win di ilɛkshɔn akɔdin to wi rizɔlt we wi gɛt. But let us assume for once that NEW dɔn gɛt di rizɔlt we de out there, we di intanashɔnal kɔmyuniti dɔn bay, we ɛvribɔdi dɔn si. Lɛ wi put da rizɔlt de ɔn di tebul we di intanashɔnal kɔmyuniti gɛt. Let us put it on the table. Ɛvribɔdi se, yu nɔ win dis ilɛkshɔn. CONEC go ahead and announce winner in the election, we i completely de contrary to the constitution. It's a constitutional breach, and I think he has to account to the people of this country for that. But nevertheless, wi de se di ilɛkshɔn rizɔlt we de, lɛ dɛn put am ɔn di tebul. Then we move forward from that. Wit ɔl dis we dɔn apin, if di prɛzɛnt gɔvmɛnt kam fɔ dayalɔg, di pati go gi di prɛzɛnt gɔvmɛnt an opin an? Di gɔvmɛnt nɔ kam to di pati yet dayrɛktli fɔ du ɛni dayalɔg. Mi nɔ risiv ɛnibɔdi yet na mi ɔfis. Nevertheless, wi dɔn risiv a group of people dɛn, a team from the Interreligious Council. Wi risiv dɛn on Monday, and also another team from Peace Commission. Wi de yɛri a lot of misrepresentation out there. A de yɛri di chif minista de go, i de tɔk ɔlkayn tin. Yu no, sɔntɛm de, as a very senior minister na di pati, yu gɛt fɔ bi vɛri kiaful wetin yu se out there. We yu nɔ no wetin apin na di mitin, yu nɔ no aw di mitin apin, yu go ɛn gi rɔng infɔmeshɔn to pipul. Wi nɔ dayalɔg wit Peace Commission, wi nɔ dayalɔg wit Interreligious Council. Dɛn kam fɔ kam no wetin na wi pozishɔn we wi bin dɔn ɔlrɛdi put out there. Na in mek wi tɛl dɛn se, una no wi pozishɔn ɔlrɛdi, wi dɔn put am na prɛs rilis. So dɛn se, oke, dɛn dɔn si am na press release, bɔt dɛn wan yɛri am frɔm wi, which is fine. So wi dɔn tɛl dɛn wetin na wi pozishɔn. So dɛn tɛl wi se dɛn de pas am ɔn to di necessary authorities dɛn we dɛn go pas am ɔn. Wi nɔ de se wi nɔ de dialogue. I can't say that, bikɔs ɛnibɔdi we nɔ wan tɔk to anɔda pɔsin, dɛn i min se yu nɔ ɔndastand aw fɔ du any form of governance, yu nɔ no aw fɔ du any form of administration. Fɔ dialogue nɔ min se wi de go sɛl wi birthright fɔ koko yɛbɛ. I nɔ min se wi de go gri to tin we wi no se go pwɛl dis kɔntri. Wetin mi de se, fɔ ɛni dialogue fɔ bi conclusive ɛn fɔ kam to a peaceful solution, di tru na in fɔ las ɛn na di tru fɔs wi fɔ bigin pan. And there is no peace without justice. Lɛ di rizɔlt we di international community no se na di rizɔlt we dɛn ɔl dɔn put on the table, se dis na di rizɔlt. Lɛ dɛn put am fɔs, lɛ wi aks se pan dis rizɔlt we de so, yu sɔpoz fɔ anawns President Bio as president of this republic? Yu ɔndastand? If yu sɔpoz fɔ du dat, ɔ yu nɔ sɔpoz fɔ du dat, dɛn wi bigin frɔm de, frɔm di rizɔlt. Lɛ wi bigin frɔm di rizɔlt. Bikɔs di rizɔlt we de, we ɔlman dɔn si out there, we nyuz dɔn put, we di international community no, wi no se you can never pronounce President Bio as president for the Republic of Sierra Leone for the 24th June 2023 elections. And that is where we should begin. Wɛn wi bigin frɔm de, dɛn ɛnitin we wi tɔk naw, wi no se wi go go tru di rayt dayrɛkshɔn ɛn wi go gɛt a conclusion we go bi peaceful for the entire nation. So wetin pipul fɔ ɛkspɛkt of the APC party going forward? Pipul fɔ ɛkspɛkt se we are very responsible and we're very committed to the people of this country. Wi no se di pipul dɛn de sɔfa, tin nɔ de fɔ it, pipul dɛn nɔ ebul fɔ skul dɛn pikin dɛn, and it is very, very difficult. Rɛs naw dɔn go 800,000 leones fɔ bag, ɛn ivin mɔ, na 1 million leones i de go so, as a bin de tɛl pipul dɛn bifo di ilɛkshɔns, ɛn na naw dɛn de biliv mi. Wi kia fɔ dis kayn ɔf tin we de kɛri ɔn. Ɛn wi no se i nɔ fɔ go lɛk aw i de go so. Bikɔs if yu gɛt lidaship we yu gɛt a group of people we responsible, we committed to the needs of the people of this country, dɛn ɔl dɛn tin ya nɔ go bi so. So wi want fɔ mek di pipul dɛn no se di APC pati go mek shɔ se wi gi una wetin una want. Ɛn whatever pipul dɛn kam fɔ dialogue wit wi, wi go mek shɔ se wi dialogue a dialogue we go riprizɛnt una wishes. Bikɔs na di pipul dɛn, na dɛn go na di balɔt, na dɛn ɛksprɛs, yu no, dɛn dizaya na di balɔt fɔ se this is what we want. Ɛn wi go mek shɔ se dat apin fɔ di pipul dɛn. Finally, bifo wi ɛnd dis intavyu, wi bin de si pikchɔ we bin de go rawnd di soshal midia se sɔm kansilɔ dɛn na satin distrikt dɛn dɔn sɛf dɔn go tek oth ɛn dɔn rɛdi fɔ go na kansul. Dat de de na di notis ɔf di pati? Dat nɔto tru, nɔto tru. Wi kansilɔ dɛn nɔ go na kansul yet. As a se, wi gɛt a disciplinary mechanism, because in any institution, yu gɛt fɔ abide by the dictates of the institution. Ɛn a yɛri sɔm pipul dɛn de tɔk se, bikɔs wetin, sɔm agyumɛnt we pipul de mek se bikɔs di kayn disishɔn we Mohamed Bangura ɛn Thompson tek nɔ iligal, therefore the party can't reprimand them. When you go to the Salone Constitution, it has nothing to do with whether you do legal or illegality. It's whether you go against wetin yu pati put fɔwɔd na palimɛnt. That's what the national constitution says. If you go against, i nɔ se if yu go agens legal or illegal tin o. Because in any case, di pati nɔ go put sɔntin we iligal na palimɛnt. Yu ɔndastand? We cannot take an illegal stance, a stance that is criminal. The party cannot take that stance. But we will take a stance we go bi beneficial to the party and also to the people of this country. It does not necessarily mean se i gɛt fɔ bi legal or illegal. Yu ɔndastand wetin a min? But of course, when it comes to illegality, we cannot do something that is illegal. That is completely out of the con. But by asking our members of parliament not to go to parliament, it's not illegal. It is a position to save democracy in this country. That is why we have said it. And if it is to save democracy, then I think there can be no legality in it than you can find it anywhere else in the world. So wetin go bi yu las wɔd to APC well-wisher sɔpɔta we dɛn ɔl de arawnd di kɔntri ɛn ivin awtsayd di kɔntri? Us wɔd we yu go lɛf fɔ dɛn? Wetin mi go se to APC well-wishers ɛn ɔlso dɛn wan dɛn we kia fɔ democracy in this country, lɛ wi ɔl nɔ luk at dis tin ɛn se bikɔs na Dr. Samura Kamara i apin to naw we dɛn tif dis ilɛkshɔn frɔm, so therefore wi ɔl fɔ shɔt wi yay. Even people in the SLPP, I am surprised. If yu kia bɔt democracy, wɛda yu bi APC, wɛda yu bi SLPP, ɔ ɛnibɔdi, wɛda yu bi Sierra Leonean ɔ non-Sierra Leonean, yu go kia ɛn vɛri kɔnsan fɔ wetin de apin. So it may be yu pikin tumara, it may be yu granpikin tumara, we go dɔn win ilɛkshɔn, we go kɔntɛst, win ilɛkshɔn fɔ bi prɛsidɛnt. Dɛn dɛn tek am na in an bikɔs sɔmbɔdi tink se i kin ebul fɔ twist the hand of the electoral commissioner fɔ anawns in in favour, ɔ sɔmbɔdi na in padi to di electoral commissioner, ɔ di electoral commissioner favour am. Therefore, i se i go anawns fɔ sɔmbɔdi we nɔ win di ilɛkshɔn. It's a bad precedent. It's a matter of principle. Wi nɔ fɔ bigin go lɛ wi nɔ luk sɛf political. It's a matter of principle. If i apin tide, sɔmbɔdi go du am tumara. Ɛn if na bad tin, lɛ wi nɔ alaw lɛ i apin tumara. So na dat wi stand on, ɛn wi de aks di pipul ɔf Sierra Leone fɔ bi wit wi, well-wishers ɛn pipul we kia fɔ democracy, fɔ bi wit wi in dis strɔgul. Di wan dɛn we flout wetin di pati se, go ansa to the call of the disciplinary committee. Thank God I am not a member of the disciplinary committee, and I'm sure the disciplinary committee, there are responsible people there, and na dat mek di kɔnstityushɔn chuz di category of pipul dɛn. Dɛn go sidɔm ɛn dɛn go gi a rayt jɔjmɛnt. We dɛn go gi di jɔjmɛnt we go kɔmɔt, wi go infɔm di pipul dɛn we rispɔnsibul, ɛn ɔlso wi go infɔm di Parliament of Sierra Leone. And I'm sure it will be a very, very sad day if di palimɛnt disayd, we di pati dɔn tek in disishɔn, disayd fɔ bigin fɔ tro tantrums wit APC pati, di bigɛst political party na Salon. Thank you very much. Thank you too.